Au tout début, dit le poète, les abysses de la grande mer indienne. Obscurité totale, des poissons sans yeux, aussi vieux que le monde, meurent leur vie calmement. Tout d'un coup la fêlure, tout d'un coup la fissure, le fond de la mer craque, le fond de la mer casse, fracas épouvantable, éclair, chaleur d'enfer, la terre se met à vomir ses tripes enflammées. Lave sur lave, pierre sur pierre, feu sur feu, cimenté par la main des volcans, notre château monte, pas trop vite, pas trop lentement. Et puis un jour l'air, l'oxygène, la brise de mer, la lumière, deux lumières se percutent, la lumière de la terre, la lumière du soleil, et notre pays continue de pousser, de grandir, pour essayer de transpercer le ciel. Volcan émergeant des flots il y a 3 millions d'années, paradis terrestre verdoyant des premiers découvreurs, abondance de fleurs, de fruits, d'animaux qui se laissent cueillir ou capturer, Robinsonade des premiers temps, sous l'œil étonné du dodo et de l'endormi. Puis l'histoire s'accélère avec l'arrivée des premiers Français et des premiers Malgaches. L'île est à la fois terre d'exil et terre d'accueil. En moins de 3 siècles, de l'île de France et de Bretagne, de Madagascar et de l'Inde, de l'Afrique et de la Chine, des hommes, des femmes, des aventuriers et des sages, des nobles et des parias de toutes couleurs, de toutes religions, de toutes superstitions, se côtoient ou s'unissent, se méprisent ou s'aiment, se battent ou fraternisent pour créer cette réunion, image du monde, cette île aux multiples noms, aux 1001 visages. Mais l'harmonie d'aujourd'hui, réelle ou supposée, n'est pas arrivée sans à-coups, sans accrocs, sans souffrance. Drame du déchirement maternel, de l'arrachement de la terre d'Afrique, de Madagascar ou de l'Inde, sueur et chabouk, travail des plantations de café ou d'épices.